сашәа Аԥсынтәыла. Уара сузгәакьаӡоуп сара. Ашәа узысҳәап, нас гәырҭәыла. Иуеиӷьу дыҟаӡам џьара. О, сыԥшӡа, сыԥсынтәыла, ашәа узысҳәап сара. Ӡынгьы-ԥхынгьы шьыжьҭыла, иуеиӷьу дыҟаӡам џьара. О, сыԥшӡа, сыԥсынтәыла, ашәа узысҳәап сара. Ӡынгьы-ԥхынгьы шьыжьҭыла, иуеиӷьу дыҟаӡам џьара. Ҭабуп, Рамина Омар Сангәлиа иашәа хазына ҳзылҳәеит, агәалаҟара ҳаурц азыҳәаны, избанзар иахьа асасцәа ҳҭоуп. Шәымҩахыҵ аԥсуа культура ашҭахь. Аԥсуа культура ашҭа иахьа иҭдырцәажәаарц азыҳәаны иааҳаԥхьеит ансамбль Аиааира. Ансамбль Аиааира иалаз маҷҩым. Урҭ еиқәысыԥхьаӡоит, рыбжеиҳараҩык иахьа ҳастудиаҿы исасцәаны иаҳҭоуп. Раико Шьакаиа, Аԥсны жәлар рартист. Аб Никита Адлеиба, Михайловка иҟоу ауахәама ахылаԥшҩы, Людмила Купра, Аџьапуа, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист, Манана Шамԥҳа, Аԥсны жәлар рартистка, Анри Ферзба, Аԥсны жәлар рартист, Лиосик Кәарцхиа, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист. Иара убас Аԥсны зҽаԥсазтәыз артистка Сида Шьакаиаԥҳа, усҟан лара дхәыҷын, Аиааира агәыԥ далан. Фиодор Тарба, ақыҭанхамҩа анаука аусзуҩы, арҿиара ззааигәоу, абжьы хаа зхоу. Аԥсны жәлар рартистка Роза Чамагәуаԥҳа, Цира Аҩӡԥҳа, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист. Иара убас адырраҭара сыцымҩаԥызго Рамина Заде, ашәаҳәаҩ, насгьы амузыкатә продиусер, еснагь музыкала ҳдырраҭара зырԥшӡо Абзагә Марыхәба. Бзиала шәаабеит зегьы. Мызқәак раԥхьа Манана Шамԥҳа аҭел дысзасит. Убас салҳәеит: абри аԥсуа культура ашҭаҿы еизыбгар бзиан ансамбль Аиааира алахәылацәа, лҳәеит. Ус сҳәеит сара, ибзиоуп уи атема, амала Аиааира ианазааигәахо убасҟан ицәыраҳгап, сентиабр 30 аламҭалаз, сҳәеит. Аха сентиабр 30 аламҭалазы абра ҳзыҩнатәоу астудиа аремонт иқәгылан. Уажәы еиҭарҿыцны, иԥшӡаӡа, уажәы ааигәоуп ҳаныҩналаз, иаразнакы исҳәеит, астудиа ашә анааҳарт, Манана Шамԥҳа ажәа лысҭахьан, ансамбль Аиааира еизаҳгароуп ҳәа. Ишԥеиҿышәкааи ансамбль Аиааира, иаҳзыҭышәҳәа? Мызкы аҟарагьы мҵӡацызт аибашьра иалагеижьҭеи, Кәасҭа Ченгелиа иҳәеит, абас, абас, иҳәан, хәыҷык ашәақәак ҳҳәап, агьип, иҳәан, аӡәаӡәала ҳаизига, хҩык раҟара, ԥшьҩык раҟара абас ҳаизигеит. Нас хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла иацло, егьиуа зегьы, нас ирацәаҩуп, ԥыҭ-ԥыҭҩык ирацәахеит. Нас абри Гагра ахақәиҭра ахы ианақәиҭха, Сальма ҳәа иҟоуп убрахь, абри аграница анаҩс, абрахь ашьха ашьапахьы. Убра, иҳәеит, итәоуп, иҳәеит, ҳаҷкәынцәагьы, аиааира згазгьы убра итәоуп, иҳәеит, ирыхьчоит, егьиуеит, ҳцароуп, иҳәеит. Ҳцеит, усҟан иаҟаз Тота, Кәасҭа, сара, Лиосик, Рома Жиба дҳацын, аккордеон ирҳәон, Ченгелиа Кәасҭеи сареи ачамгәыр ҳарҳәон, Тота ашәа иҳәон, убысҟан раԥхьаӡа акәынгьы Аиааира ҳәа ашәа убраҵәҟьа ҳҳәеит. Ажәақәагьы хәыҷык еилаҟәаҟәашәа ҳҳәақәа ҳҳәеит, аха уи иаанханы иҟоуп, иара архив аҿы иҟоуп. Убра Усҟангьы аибашьра цон, амикрофон абаҟаз, даҽакы абаҟаз, ара акызаҵәык микрофонк ҳаман, Нодик Сагариа автомат ахы абас иадиҿеиҳәалан, абас иргылан абри, убра аконцерт хәыҷ раҳҭеит. Убысҟан Аиааира ахьӡ шәҵахьазма иара шәансамбль? Убысҟан мамоу, Аиааира ҳәа ахьӡ, ус нас ҳара гәыԥк, нас ҳцап, егьи абарҭ, Аиааира абни ахи ақыҭеи дыртәит, ашәак рзаҳҳәап, егьи иҳәан, ус абас Тота, Кәасҭа, егьи зегьы абас, ну, фҩык роума ҳаҟан. Ари аибашьра иалагаанӡа 1080 шықәсазы, 1181 шықәсазы, январ месяц азын сара абри ансамбль Дрица убра ашәаҳәара убра снеит. Иара убри аахижьҭеи иахьа уажәраанӡагьы иара убра сыҟоуп. Абри аибашьра иалагеижьҭеи иҵоз, 10 мшҟа, 15 мшҟа ҵозгьы сыздыруам, адырра сырҭеит, абра адәынкультураҿы длеир ҳҭахуп ҳәа. Кәасҭа Ченгели абас, нас, зааит, ҳацлеит. Санлеи, абарҭ аҷкәынцәагьы убри избеит, Анрикраагьы рызынтәагьы, убра Млахьхьи, Сармаа ихәыуаз ицоз аҷкәынцәа рызегьы убра иҟан, абри ансамбль абри еиҿкаара аҭахуп, абра уныҟәар сҭахуп иҳәан, убри инаркны, нас убра ансамбль аҿы абри Аиааира усҟан иахьӡӡамызт. Усҟан арҭ ааидыркылт, егьит, Млахьхьи Сармаа иахьыҟаз убра ҳцеит, убри аамышьҭахь аамҭак ҟаиҵа сыздыруам, нас аҷкәынцәа еидыркылеит, еилацәажәаны Аиааира ахьӡ рҳәеит. Анаҩс аиҵыҵра ҟалеит, иацызҵода? Кәасҭа Ченгели иҳәеит, Роза, абас, абас исҭаху абри ауп, иҳәеит, ԥыҭҩык аҷкәынцәа еизызгахьеит, иҳәеит, аӡӷабцәагьы, иҳәеит, еизганы, Аиааира ахьӡ аҳҵап, иҳәеит. Бзиоуп, егьиуп, сҳәеит, нас аӡӷабцәа Асира дыҟоуп, иҳәеит, Нора Чамагәуаԥҳа, егьи Лиана Кәаӡԥҳа, егьи Марина Лазԥҳа, Лаврина Гәынԥҳа, нас акапелла иалақәоу иҳәан, Лиуда Кәыпрааԥҳа, Манана Ашамԥҳа абарҭ, нас аҳәсақәа рганахьала абарҭ ҳаҟан. Изхысҳәаауа абри ансамбль Аиааира, убриаҟара аизыӡырҩра ыҟан, убриаҟара аилибакаара ыҟан. Нас аибашьра ианалагаз зегьы дасу акака ирылагеит, аԥсадгьыл ахьчара ҳәа идәықәлаз дәықәлт, урҭ издәықәымлазгьы зегь дара роуп. Аибашьцәа ргәы шьҭаҳхп, иҳәеит Ченгелиа Кәасҭагьы, Тота Џьапуагьы рҩыџьагьы ашәақәа аԥҵара иалагеит. Аибашьра аҟны ииз ашәақәа даараӡа ирацәоуп. Федиа Ҭарбагьы абри ауаза ашәа иҳәоит. Нас Зураб Малиа иҷкәын данҭаха, даниваршьаа, убригьы ажәеинраала иҩит, Ан луаза ашәа ҳәа. Убри Нора Чамагәуаԥҳа илҳәон, иара Зураб Малиа иашәа, ашәа алихит рыцҳа, Смыр Рушьбеи иажәақәа ирылхны. Убри иахьабалак иаҳҳәон, уи аибашьра ашьҭахьгьы иаҳҳәон, аибашьра, абарҭ, нас, ахҭысқәа аныҟоугьы убраҟагьы иаҳҳәон, ҳара ҳансамбль аҟынгьы иҟоуп. Изхысҳәаауа убарҭ зегьы, аӡәк иеиԥш ҳазегьы, нас, абарҭ ҳаибашьцәа ргәаҟаҵара акәын ҳазшьҭаз. Аиааира ашәала, убри даара аҵак дуӡӡа, ажәлар ргәашьҭыхра аҟны даара ҵак дуӡӡа змаз хҭысны иҟалеит. Избанзар, усҟан аиааира ргеит, Гагра ахы иақәиҭхеит, аха макьана ажәлар иҟалаз закәу рзымдыруа, абри ауха раԥхьа, сара убри даара сгәаҵанӡа инеиуа иаанхеит, телехәаԥшрала идәықәырҵеит абри аиааира ашәа. Убри ашәа ауха абжьагара даҽа иааиракны иҟалеит. Лиолиа Тәанԥҳа лажәақәа рылоуп ишыҩу, угәаҵанӡа инеиуа, угәы шьҭнахуа аҟынӡа убра убас иҟалеит. Ара Аҟәа ҳалаханы ҳаҟан, саҳәшьа Фениагьы саргьы ҳалҵны ҳаннеи, агоспиталь аҟны аусура салагеит. Но срыцхраауан, уа сыҟан. Насоуп ансамбль ашҟа, насоуп аидкылара ианалага, аха даара, даара ауаҩԥсы игәаҵанӡа иаанхо убри ашәа аира убас иҟалеит. Уи ашәа хымԥада иаҳҳәоит иахьа. Как родилась идея ансамбля, мы услышали. А чем занимались артисты до войны? Где оказались во время войны? Мы попали в Гудауту в конце сентября. Мы с большим трудом отсюда вырвались, поскольку за нами шла буквально охота за нашей семьёй. Но так получилось, что наш сын старший, который был в Гудаутах воевал, он сумел нас поменять на троих грузин с Гудауты, и мы три на три в Нижнемещерском мосту нас сделали обмен. И мы... Когда? Это было в сентябрь. И мы попали в Гудауту. Естественно, сразу включились в жизнь фронтовую, как могли, и встретили Костю Ченгелия. Он говорит: «Я хочу, чтобы мы создали ансамбль». Но пока ансамбля ещё не было, была наша группа. Вот Костя, Тота, я и наш маленький сын Аслан, ему было 10 лет. Костя с гитарой. И мы буквально вот нашу группу создали. Мы начали ходить в госпиталь, где раненые. Потом ходили, где наши ребята присягу принимали. В общем, постепенно как-то вот эта идея была хорошая. Но она была, мы пока ансамблем «Аиааира» не были официально. Потом уже, когда начали подключаться Алтеба, Толик, тоже на гитаре, Тота с Костей, естественно, много писали, военная тематика. Эти все песни играл Алтеба и пел, и они пели, и я пела, я очень много стихов читала патриотические. Даже наш маленький сын писал тоже песни про партизанский район, про Очамчиру и пел маленький. Это вот была изначально такая группа. Потом уже Сосналиев официально нас, Министерство обороны, мы стали официально ансамбль «Аиааира». Я считаю, что это было огромное дело. Мы ездили на все позиции, мы ездили по всем батальонам. Я помню, мы на Гумистинскую позицию приехали, там была группа ребят. Просто наши сидели, вот за рекой уже были грузины, а мы на этой стороне. Когда Рома заиграл на аккордеоне, как начали стрелять оттуда, они, мол, вы ещё поёте. Мы пели и... Мы вас убиваем, а вы ещё поёте. Да, вы поёте. Часто подходили ребята, как благодарили это вообще, что, говорит, вы делаете такое благое дело. Вот за моего сына скажу, он был маленький, когда он пел, наши бойцы, просто слёзы у них выходили. Они подходили к нему, говорили: «Мы ничего тебе не можем дать, подарить». Они давали ему патроны от автомата, а он их настолько берёг, он их вот так на верёвочку связывал, и как бусинки вот здесь висели. Это для него был самый-самый большой подарок. И очень радовался, что бойцы вот ему подарили. Какая трогательная история. Да, вы знаете, это очень было, трагичные моменты были. Мы ехали в батальон, допустим, нас приглашают, и мы знаем, что этот батальон уже куда-то отправляют. Это также было, вот в Мисеру поехали, десант был, в Тамыш отправлялся. И в батальоне «Горец», вот где мой сын служил и племянник, мы там тоже пели. Вот, когда концерт закончился, мой сын подошёл ко мне, говорит: «Мама, что вы делаете? Вы просто душу, говорит, наших, говорит, ребят выворачиваете. Хочется взять автомат и вот сейчас, говорит, прямо отсюда, с концерта пойти в бой». То есть это сила искусства, сила слова, сила музыки, она делала своё дело. Ребята очень вдохновлялись. Ну, после этого был Ахбюк, как раз и батальон «Горец», туда ушла группа, и там погиб мой сын и племянник. Вот пели и думали, может быть, завтра этих ребят уже не будет. Пели в осетинском батальоне, я помню, сидел мальчик впереди, лет 15, а я со сцены пою, смотрю на него и думаю: «Куда ты приехал, малыш?» В форме сидит с осетинами, тоже приехал воевать. Когда армянский батальон создавали, мы там пели, перед абхазской диаспорой пели. Ну, в общем, везде мы как бы активно, очень активно участвовали, раненым пели. Я считаю, что ансамбль «Аиааира» внёс огромный вклад в победу. Спасибо. Манана Шамба, шәаргьы ишәҳәар сҭахуп, абри апозициақәа рахь ҳныҟәон шәҳәеит. Убра илҳәеит Людмилагьы, ауаагьы ус еибырҳәон, абас ажәыларахь ицараны ианыҟаз аибашьцәа рҽазыҟарҵон, убысҟан ргәы ашьҭыхразы ашәаҳәаҩцәа, артистцәа аауан, ргәы шьҭырхуан ҳәа. Убри ианыжәдыруа, абыржәы ашәа шәҳәоит, ргәы шьҭышәхуеит, аха уаҵәы абарҭ аҷкәынцәа ажәылара ицоит, ихнымҳәуагь ҟалоит ҳәа, шәара шәхаҭышәцәанырақәа зеиԥшраз, иабанӡауадаҩыз урҭ рҿаԥхьа ақәгылара, мамзаргьы аус ду ҟаҳҵоит ҳәа шәгәы иаанаганы шәаргьы шәгәацԥыҳәаны, шәҽырӷәӷәаны ашәа шәҳәозу? Ну, я хочу немножко Люду поддержать, чтобы она одна не говорила по-русски. И хочу, чтобы наш абхазский народ, вообще весь народ, не только абхазцы, услышали то, что делал этот ансамбль «Аиааира». Может, я одна из последних пришла в этот ансамбль, потому что я с первых дней, когда только создалась комендатура, Давид Чичевич был главным комендантом города Гудауты, мы когда в пресс-центре все стояли, ну вот чем помочь, чем помочь? Я хотела пойти медсестрой, но в силу своих размеров меня бы никто туда не взял. Во-первых, я очень плохо вижу, у меня зрение минус 11. И Батал Кобахия говорит: «Первый снайпер тебя поймает, говорит, куда ты идёшь?» Вот, говорит, формируется штаб, комендатура, пожалуйста, говорит, помогите там ребятам, ну, чтобы мужчины воюют, а вы женщины, ну, документация, это же история. Мы там огромные журналы, мы всех фиксировали, кто приехали добровольцы и всё. Ну, тоже большая работа. И когда моего супруга пригласили, ну, в ансамбль «Аиааира», он говорит: «Давай, Манана, иди ты тоже». Я говорю: «Какой петь?» Я говорю, война идёт, вот как-то вот не могла этот, там семья в Очамчирах находилась, мой отец, брат, сестра, все там находились, дети. И что хочу сказать, ну, потом я поняла, что это очень важно, что это грозное оружие. Потому что я помню, когда мы приехали, вы все хорошо помните, 8 марта в Шицквару, помните, да, когда всех там, кто был более-менее свободен, женщин собрали, медсестёр, вообще женщин-воинов собрали там, и мы им давали концерт. Вы бы видели ихние глаза, как они горели, как они танцевали с нами, как они пели, подпевали. И когда наши голоса, это раздавалось, ну, Шицквара, извините, да, как пошли бомбить это всё. Ну, я поняла, что это очень важно. И я благодарна и Тото, и Ченгеле, и всем, кто начинал, что они это начали. И там наши дети, и Алхас наш маленький, сейчас великолепный наш певец был там, Аслан Джапуа, который вот написал эту песню «Очамчира, Очамчира, партизанский мой». И я потом смотрела военные кадры, там ансамбль, там они уже подхватили, там это пели со слезами. Вот ребёнок написал. Асида не пела, но она танцевала. С воинами танцевала. И помню, когда мы были в Мюссерах, десант уходил в Тамыш, она вытащила Лакута танцевать. Бедный, он говорит: «Я не танцую, я не умею». Но она его всё равно заставила несколько кругов танцевать. Анцәа шәнаҳәшьа зегь, шәманшәалахааит. Помните, с нами ходили писатели, поэты, да, и читали. И ты стихи, она свои стихи читала. Да, они ходили тоже, как это было. Целая большая концертная программа у вас. Да, это очень важно. И мне обидно, что вот очень, пусть никто не скажет, но очень мало уделялось внимания этой страницы истории военной, как ансамбль «Аиааира», какой он вклад внёс в поднятие духа наших бойцов. После окончания войны, когда мы встретились с бойцами, ну, Восточного фронта, к нам подошёл воин один и говорит: «Вы знаете, говорит, что вы делали, говорит, в Гудаутах? Вы, говорит, нам подняли, говорит, такой дух. Мы, говорит, первоначально не знали вообще, ну, отделены были. Здесь пропаганда, говорит, была, что все в Гудаутах уже убиты, никто не борется, всё. Мы вообще были, говорит, как в темноте. Кто-то собрал приёмник и где-то радио, и вдруг, говорит, когда радио включили, то-то поёт. Вы не представляете, говорит, что с нами было. Мы сказали: раз то-то поёт, значит, они там живы, значит, они борются». Это было очень такой вот момент. Уажәы апауза ҟаҳҵар сҭахуп, амузыкатә пауза, избанзар абри аԥҳәызба арымаҭәа зшәу ҳҳәон, шәҳәеит, медсанбат аҳәса аӡӷабцәа еизганы. Рамина илдыруеит уи ашәа, иаҳзылҳәар, хәыҷык ҳаргьы. Аԥхьа исҳәазгьы ара. Мамоу, са сгәы иаанагоит, дара алагоит, саргьы ирыцысҳәоит. Ибзиоуп. Аб Никита, артистцәа ртәы еилкаауп, аха шәара уахәама уаҩы шәышԥалалеи агәыԥ «Аиааира»? Сара уажә иахьа, ҳәарада, исшәу, усҟантәи аамҭа исшәӡамызт, иахьа сыԥшьаҩуп, ҳәарада, аибашьра 22 шықәса цеит. Сара акапеллаҿ ашәа сҳәон. Акапеллаҿ ашәа сҳәон, ҳәарада, арагьы итәоу акапеллаҿ ашәа зҳәақәо рацәоуп. Аибашьра аныҟала, уи аганахь, Гәдоуҭа аганахь, ҳәарада, уахь сагеит сара. Иара ииашаҵәҟьаны иуҳәозар, сзахыԥ ари исҳәап, ишыҟаҵәҟьаз. Аибашьра ианалага аԥхьатәи амш инаркны сара Резо Чачхалиеи, Валера Багателиеи, Мераб Тарнавиеи ҳара ҩнык аҿы ҳанхон, массив Гәымсҭа. Ҳҽааидкыланы, иаразнакала актәи амш ианалага, иара ишԥасҳәари, аибашьыгагьы Гәдоуҭа ҳцаны, убра, нас, аурысцәа ртәы хьаас ҳақәлан усҟантәи аамҭала иаҳгеит абџьарқәа. Абас салагеит сара. Иара абра ауниверсам ахьыҟоу убра ҳгылан ҳара. Убра ҳгылан, уи уа ишнеиргақәазгьы ыҟоуп, Қәаранӡиа ҷкәын, Аҵәы ҷкәын, еиҭа Баҭымынтәи, арҭқәа зегьы-зегьы сара убас салагеит, уи сара ирҵалон аҳәара салагом. Ус Гәдоуҭа ҳаннеи, нас Гәдоуҭа уа сыҟан сара. Абри Иоухәаматәи иахьа исшәу, абри атәгьы сҳәоит, избанзар сара абри Иоухәама аганахьала 81 ашықәсазы Иоухәамаҿ слеит. 81. Арыцхәы ашықәсқәа рацәоуп. Ауахәаматәы, нас, иара ахаҭа џьар сымамзаргьы, иара амаҵ зуан, ашәа сҳәон ауахәамаҿы. Ус, ус аибашьра цон, нас, абри ишырҳәаз еиԥш, абра исымоуп зегьы-зегьы џьабаа збаз, хҩык, ԥшьҩык аума, Тота Аџьапуа, Кәасҭа Ченгелиа, Константин-иԥа, абри абас рхеидкылон, еиҿыркааит, саргьы, ҳәарада, убра снанагеит. Даараӡа аҵак ду амоуп. Аибашьцәа ргәалаҟазаара шьҭнахуан, иҟарымҵашагьы днарҟаҵауан. Хҭысыкгьы сҳәар ҟалоит, сара Аслан Дгебиа иртәан Ешыра убра иахьеиԥш исгәалашәоит сара, автобус жәытә пазик ала абра ҳаҟан, ҳлеин аконцерт раҳҭеит, агәыԥ рацәаны, адырҩаҽноума ицон ажәылара. Абра итәоугьы ыҟан, Сидагь даҟан иахьеиԥш исгәалашәоит, аконцерт рыҭан ҳҿынахан ҳанцоз, автобус ҳақәтәаны аснариад каҳаит. Иԥжәеит, уара уажә уарччаргьы ҟалоит, аха уччартә аситуациа аҟамызт уи амомент азыҳәан, аҭагылазаашьа цәгьан. Ианкаҳа, ҳавтобус дәықәлахьан. Идәықәлахьан ҳавтобус, ианкаҳа, ҳаргьы автобус аҿы ҳапол ҳҽықәҳажьит. Автобус, ҳхы ҳкит, ҳаҽкаҳажьит, автобус ҳҭалеит. Уарччаргьы ҟалоит, исҳәоит ишыҟаҵәҟьаз ас. Базба иахьа дыҟаӡам, Базба ихьӡ сгәалашәом. Виталик, абри аԥхьа водитель дахьтәоу абри убра дтәан, уигьы иҽкаижьит, зегь ҳаҽкаҳажьит, аводительгьы аруль ауижьит. Дшәаҟьеит. Виталик дахькажьыз убыс иҳәеит, уара утәы ҟаҵала уцала, иҳәеит. Уи зиҳәаз уара утәы ҳәа нас аԥсҟы икыми, уара уцала ҳәоуп, ҳалга ҳәоуп ииҳәо, аха. Иалга ҳәа акәхап ииҳәо. Уаԥхьаҟа узлацо иара иԥжәаз ԥжәеит, уи ҳаччеит, ҳәарада, еиҭа ҽакгьы сҳәоит, Тота иԥсы ҳакәыхшоуп зегьы, Тота, абри иахьа иахьысҳәо акәзаргьы сыздырам, хәымш ӡом, ԥхыӡлагь дызбеит иара, ашәҭқәа, ашьыҵәрақәа рацәакны убас амҩа ихиҵәеит знык, аҩынтәгьы абахь ихҵәаны дцеит, ԥхыӡлагь дызбеит, иԥсаҭа бзиахааит, убыс иҭахаз, иԥсыз ыҟоуп абри иара, абри аиааира аколлектив иалаз, абра ржәылақәа Гәымба дыҟоуп, Герзмава дыҟоуп, абарҭ, аиеи, ирацәаҩны иҟоуп, урҭ уахь иалхымзааит. Тота, нас ҳамгәырӷьеит, бара ҳаиқәхеит, иҳақәҳазҭгьы, ҳара закәи арҭ хәыҷқәан, абри Асидараагьы хәыҷқәан, Тота игәы, Тота усгьы дзакәыз жәдыруан. Гамсахурда ихаан аеропорт аҿгьы уа дытҟәаҟәан дкарыжьит, Лиудагьы ара дтәоуп. Иара эмоционально иаԥсуара, даԥсуа хаҵаҵәҟьан Тота, иара убысҵәҟьа дыҟан. Ишәақь ашәақь икын иара, убри ашәақь иман. Ашәақь, ну, абас ҩ-ҿык змаз. Иҭырҳәҳәангьы дхысит автобус дгәырӷьан. Азныказ еибамгеит, аха нас иҭҟьеит иара. Изхысуа уи ҳахыччоит, нас ус иҟан аҭагылазаашьа убри аҟынтә убас уа иаҳҳәон, уа иаҳҳәон, зехьынџьара ҳнеин ргәалаҟазаара шьҭаҳхуан, уи зегьы-зегьы аӡәы иҟаимҵац, иҟазҵахьоу ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам убри аҟынтәи, убыс убра саргьы абри аибашьра, нас исҳәар сҭахуп, аб Басариангьы, нас убри сара ԥсшьара ус исиҭеит сара, Гәдоуҭатәи ауахәама, Лыхны ауахәама аҿы убас сыҟан сара, аибашьра рҟынтәигьы, убарҭ абри сзыцқәаз иара срылган сигеит, уигьы изысымҳәари сара. Аб Басариан саарылганы, уара ауахәама, нас уи аб Басариан иара аибашьцәа раԥхьа дгылан днеиуан. Иахьагьы иҟоуп иара искуфеик ихы икылжәан, зынӡа илахь абас икылжәан, 14, 15, 16 март наступление аныҟаз, сара абзиара сҳәара ҳәа сылҵны сцеит, сара наступление срыцны сцоит ҳәа. Уи сгәалашәара итәазар акәхап, са сцеит, Резо Чачхалиеи сареи ҳаицны, дара срымгаӡеит, ҳара акы ҳҵахьеит, тактика уабацо, са сынхеит, дара рызегьы аӡәгьы днымхаӡеит. Сижәдыруеит, учхоз убра абас, нас асгьы рацәаны икаҳаит, ажәылара иҟарҵаз зегьы иакәшан иркит дара, имшьӡакәа, имеихсӡакәагьы ижны иҭажьны акы рықәыԥсеит, ишәгәалашәоит, ԥыҭрак ашьҭахь нас иныҵырхуаз дара. Есымшагьы уахгьы-ҽынгьы анцәа сиҳәоит, ҳаԥсуа жәлар, ҳАԥсны иқәынхо рацәаҩуп, Анцәа ду имчала иаҽазнык ирыдысныҳәалоит, ҳара аԥсуа жәлар ҳхыԥхьаӡара хынтә-ԥшьынтә иҳаланхо раасҭа еиҳахо, абри рхы ақәрымҵеи аҷкәынцәа, убри нагӡахо Анцәа иҟаиҵап. Ирыдныҳәалан иҟасҵоит шәыцныҟәа. Абри ахрашәа шәҳәозма? Аибашьраан или ахәрашәа акәу ишәҳәозар, ахрашәа шәҳәон. Иҟалома, нас, абыржәы иҭахаз ртәы шәҳәеит. Нас иара шәгәыԥ иалан, аха зыԥсҭазаара иалҵхьоу 30 шықәса иааира иаԥымлаз ыҟоуп. Убри ахрашәа шәҳәар акапельно дара ргәалашәара аҳаҭыр азы. Абри минуҭктәи аҿымҭра шырҳәо акәымкәа, ашәала ишәгәалашәарц, ишәҳәар ҟалома абыржәы? Рыԥсқәа ҭынчзаат аибашьраҿы хьынтә ихнымҳәыз зегьы. Ари иҳазыӡырҩыз ашәа даараӡа угәаҵанӡа инеиуеит. Сара избон, Фиодор, шәара шәылаӷырӡгьы аанагеит. Шәхаҭагьы ишәҳәоз ауазашәа зегьы ирдыруеит, иаҳдыруеит. Ара иахьа иизаз еиҭеиҳәон дасу, аибашьра ианалагаз Гәдоуҭа дышнанагаз, иара ансамбль аиааира дшалалаз. Шәара шәҭоурых шԥаҟалеи? Сара Гәылрыԥшь сынхоит. Анаука институт аҿы аус зуеит, аханатә аахыс, уаҳа џьаргьы аус змуӡац. Убра сышгылаз, саԥшоуп, убра сышгылаз ар риасит ақырҭқәа рыр. Ҳҭаркит ҳара, ҳҭакын, аулицахь азин ҳамаӡамызт аныҟәара. Убра ҳшыҟаз, аусурахь ҳамнеиӡакәаны, аҩны ҳҽыҵәахуа, ҳлеиҩеиуа, ҳабацари, ҳазлацари, иҳаԥсыхәои, иҟаҳҵои, иҟаҳҵара ҳзымдыруа ҳақәхеит. Избанзар, ҳмаҷҩын аԥсуаа. Аха ҳҽааидкыланы ус ҳҽынаҵәах-ааҵәахуа ҳашдәықәыз, хымзҟа салахеит. Сыԥшәмеи сареи ҳалахеит уа, аӡӷабцәа сымоуп, сыӡӷабцәа рахь, раншьцәа, саншьцәа рахь иҟан, анцәа иҟынтә акәымзар, уаҳа еиқәшәазҭгьы ҳусқәа ҽеимхаргьы ҟалон. Хымз рышьҭахь аҩны ҳҽыҵәахны ҳаштәаз иаасыкәшан, сыркит сара ашәанцәа. Ԥшьҩыкны еицын, сгәыла ҷкәыни сареи ҳааныркылан, ҳаргеит Уарча. Ҳнаганы рбаталион аҿы ҳҭаркит, абыржә Уарча аҩны, аԥсшьарҭа ҩны ыҟан, убра ҳнаган ҳҭаркит. Иаҳхаагаз абашәҭаху, уа мызки бжаки убра сҭакын. Мызки бжаки? Мызки бжаки алашьцара, алашара аркра азин ҳамаӡамкәа, ацәажәара азин ҳамаӡамкәа, бжьҩык ауаа убра ҳҭакын. Адиректор икабинет аҿы акасса аан, убри акассаҿы ҳҭакын. 2 метраки метраки ԥшьыркцеи абас иҟаз аҿы бжьҩык ҳҭакын, атәарҭа ҳамамызт, ҳгылан ҳқәацә-қәацәӡа. Уа ҳаҵкыс еиҳабыз аӡә дҳацын, убри дҳартәон, дҳарион, иԥсы иҳаршьон, ҟәардә заҵәык ҳаман, Егьырҭ убыс ҳшыҟаз, иҟоу ҳаздырӡом. Мызки бжаки уа шәазхәыц, иҟоу ҳаздырӡом. Аибашьра цоит. Гәыдыҳәа џьоукы рыбжьы ҳаҳаит. Ԥшьҩык автоматчикцәа аакылсын, ашә аадыртын, научник ҳәа исышьҭан, са снаука усуҩын азыҳәан, научник ҳәа акличка сыман, научник рҳәан, даасҳәеит, выходи, сдәылҵит. Кто с тобой ещё, иҳәан. Со мной, сҳәеит, уажә ихьӡ сҳәар, ҳганҳаршьуоу акрыздыруама, ихьӡ сҳәар сҭахымхеит. Я с ними, иҳәан, ани сгәылаҷкәын дааин даасывагылеит. Уара уаанымгыло, сҳәеит, ҳаршьуазаргьы, ҳаицыршьааит, ҳаршьуазар. Шәгәыла ихьӡ ижәла шәҳәазма? Резо Быҭәба, Быҭәба ҷкәыноуп. Ҳа ҳҿы аус иуан, аус иацаауан, аха ҳаашьҭырхын, ҳларба аарган, ажәа шәасыршьыр сҭахым, шьра ҳаргоит ҳәа ҳашгәыӷуаз, амашьына ҳлақәдыртәан, акомандир баталион егьи рнапы ҳамырхт, уанӡа лабала иҳадгылаз ԥсышәа уаҩҵас иҳацәажәон. Иҟаз ҳзымдырт, ҳаашьҭырхын, ҳаеропорт аҿы ҳааргеит. Ҳанаарга, уашьҭа ҳаԥсы шҭалоз аҟара здырын, иаҳзыруеи, иаҳзыруеи, ҳаԥшуп, иҟоу ҳаздырӡом. Ҳшыԥшыз абра сынтәа вертолиотк ааин итәеит, иааин иантәа, абри убрахь иҩны ицеит абарҭ ашәанцәа. Ицеит, амца ҳкит, ара абас еилагьежьуеит ақырҭқәа, ҳара ҳхала ҳанхеит. Ҳаршьуеит, ҳарбар ҳшаԥсацәоу, ҳаршьуеит, иаҳгәыҵамаҵәҟьа. Ас ҟаиҵеит амни ицаз. Ҳнапы иҟьан, ҳҿынаҳхан ҳаннеи, ҩыџьа аҷкәынцәа гылоуп абра, абри авертолиот иадгылоуп. Беслан Кобахьиеи Џьомик рыцҳа Смыри. Абарҭ рнапы ҳанырҵаз, рнапы санырҵазаап, сҭыргарц азыҳәан убрантәи. Сыԥшәма илыздырӡомызт хымз сахьаҟаз. Убра даннеи, егьи абарҭ ашәанцәагьы ҳгәылацәа лыцырхраан, сахьаҟаз анеилылкаа, нас адырра ҟалҵан, уари, ҳашҭыргаз азышәҭахуи рыцҳа, убра лыԥсы сакәыхшоуп, Арӡынба иан рыцҳа, ҳаԥсы ҿылхит. Бесик Кобахьиа диԥхьан, нан ҳамаҳә убра дҭакуп, абри дҳазҭыга рҳәеит. Дааит хынтә, ԥшьынтә даазаап, аха срырҭаӡом. Егьи нас деиҭанеин, абри шәымаҳәҵәҟьа иоума ҳәа дҵааит. Ҳамаҳә иоуп лҳәеит, ҳамаҳәҵәҟьа иоуп лҳәеит. Нас абни Резо Быҭәбагьы саргьы вообщем ишакәхалакгьы ҳҭыргеит. Абри сара сыззааиуа исҳәо азҵаарақәа иҟасҵози, аҭак исоузи сҳәар сҭахуп убысҟан. Беслан Кобахьиа иҳәан абас ааиҵан инапы асмихит. Дыԥсуоуп ҳәа сыҟаӡам сара. Нас иаб дыздыруан, аха иара дсыздырӡом. Инапы ас ааиҵан, сышьҭахь угыл иҳәан. Беслан Кобахьиа иҳәан, егьигьы инапы ааикын, арахь угыл иҳәан дгылт. Егьи ҳара азин ҳамаӡамзаап абрахь еиԥырҵра. Ана цәаҳәа шкәакәа ыҟоуп, ҳахыҵит, ҳаргоит еиҭа. Егьи сара мага-маго сышцәажәоз уахь снанагазаап. Сымх цәцаны икын, уара уеилагама, уабацои ҳәа, изакәызеи, уара абра уахысит, уара усцәыргоит иҳәеит. Нас зҵаарак усҭоит, изакәи иҳәан, иҟои Аԥсны ҳәа сҵааит. Аа, иҳәан, аибашьра ыҟоума, ҳандырҵәама, акрыҟоума ҳәа сҵааит, са сыҟамижьҭеи. Ҳаҟоуп, иҳәеит, аибашьрагь ҳаҿуп, акы уацәымшәан, иҳәа, абас сансеиҳәа, ушьҭа, сҳәеит, сцәажәаӡом, сгьежьуеит, сҳәан, арахь снаскьан снагылт. Нас иҳәеит, ушҿаҳхқәаз ҳҳәоит. Ус авертолиот ҳнақәдыртәан, ҳааит Гәдоуҭа, 15 минуҭ рыла ҳааит, ҳаԥсы ҭалеит. Саарган Очамчыра аштаб ахьыҟаз снаган сныдыргылт. Ари са сыҷкәынгьы ҳадаҳтәымзи. Ҳнеины ҳгылоуп. Абра, рҳәеит, унеи аштаб аҿы, абра иубоит иуҭахқәоу, рҳәеит. Уа снеин исҭахқәа зегьы ҳаицәажәан, зынӡа адаур Аҭарба иакәын нас иҟаз. Уи ҳаицәажәеит, егьи сгьежьны аҩныҟа сыԥшәмагьы ахәыҷқәа цәгьала ҳаибабеит, ишцәыуаз рыцҳа сыԥсхьеит ҳәа иҟоуп, сахьыҟоу рыздырӡом. Мызкы аҟара ҵит, сызныҟәаӡомызт, сшьахны сыҟан. 15 мызки бжаки абас утәаны, уаҳа умныҟәаӡакәа ушьахуеит ауаҩы. Исыздырӡомызт сара, Хәыҷык сыццакын, аха башахеит. Агород салан сышнеиуаз акәын, сыԥшызар, аа, Костиа Антон-иԥа дахьаауа. Сара иара иԥаҵа ҷаԥшьаӡа исаны дыҟоуп, сара сԥаҵа ужьны сабеидыр, Антон-иԥа сҳәан, снапы ааиқәсыршәан, усҟан, уара уарбан, иҳәан, уара Федиа сами, иухьи? О, Федиа ума, ҳәа. Акаамеҭ уасҳәоит, исоуҳәои? Адом культурахь унеироуп, иҳәеит. Иҟасҵои, уара? Иҟауҵо, иҳәеит, ансамбль еиҿкааны иҳамоуп, иҳәеит, иахьӡуп «Аиааира», убра, иҳәеит, агитара уԥшаароуп, иҳәеит. Иҟасҵои, сҳәан. Ашәа ҳамҳәо, иҳәеит. Иаасцәа, уара, Костиа, сҳәеит, ауаа аибашьра иаҿуп, ҳара ашәа шԥаҳҳәо ҳәа сҳәон, ус сҳәеит. Уа унеи, иҳәеит, ашәа иҟанаҵо убап ҳәа сеиҳәеит. Бзиоуп, сҳәеит. Иажәа еибасымҭәыц, адырҩаҽны аҩны сааин, абас сҳәан, снеит. Снеин, аҷкәынцәа нас сыздырқәоз аан, сзымдыруақәоз аан, ани Андрик цқьа сиздырӡом ами, ҳаиԥшқәан егьи. Алаф ҳалылхуан, Роза. Сҳәарыма, Роза? Абри аҷкәыни сареи убас ҳаиԥшын, ҳԥаҵа абас ианоуҳажь, абри ҳану, Рхылԥақәагьы еиԥшын. Ҳхылԥақәа, акәымзцәа хылԥақәа иаҳха зегьы хәыҷык иара иҵкыс изызҳаз сыздырам акәымзар, ҳаиԥшуп анкы ҳлыхшазшәа. Дышнеиуа, Роза, уара, Андрик, уааԥшы, иҳәан, уф, Федиа, анышә умфааит, уара уоума, лҳәон. Алхасгьы дышнеи, бара папа, иҳәон, сҟәаҟәа днықәсын, о, дядя Федиа шәоума, иҳәон рыца. Абас алаф ҳҳәо ҳахәмаруа знык сҳәеит, уа ҳпатреҭ ҭаҳхыр ауаз. Ара дтәоуп ами имҩаԥызгоз, алаф ҳәо, ауаа рччо, аибашьцәа ркьатеиах ԥҵәо ами имҩаԥылгон ҳконцерт. Саргьы Сира, сира. Сира, сира имҩаԥылгон. Саргьы снеин снарылагылт, агитарагь сыԥшааит сангәаҟ. Исуаз ашәа сҳәон. Бзиа ибаны иазыӡырҩуан, рыцҳа, нас, рыцҳара аамҭа ҳҭагыламзи. Аԥхьатәи аконцерт ҟаҳҵеит, Роза, ибгәалашәоит, Афонтәи абаталион, Афон, Афон адом культураҿы. Абра концерт ыҟоуп рҳәан, ҳа зегьы-зегьы автобус ҳлақәдыртәан ҳнаргеит. Ҳнаԥшы-ааԥшуа ҳашгылаз асцена ҳаақәырҵан, егьин, уажәы аӡәгьы дтәаӡам, аӡәгьы дыҟаӡам. Ҳашԥшуаз, аӡәаӡәала иаауеит, аха аҳәынҵәа иаганы 15 мш аҭабиа иҭатәаз аҷкәынцәа, иааԥса икараха, убыс иааԥсоуп, аха иубоит ишааԥсо. Иааин инатәан, абас итәоит, ицәарц егьрыгӡом. Итәо, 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 ҳзал пахәӡа иааҭәит. Аконцерт иҳәан азин лиҭан, Суриа аконцерт аалыртит. Ашәак ҳҳәеит. Арҭ аҷкәынцәа ус итәоуп, ус абас икыдиаалан, даара иаарыцҳаушьартә итәоуп. Итәоуп, ҩашәак ҳҳәеит. Хашәак ҳҳәеит, абарҭ ҳаҷкәынцәа рҽаадыриашеит. Рҽаадыриашан, абас ҟаҵаны, рылақәа цырцыруа итәоуп, иааҳацырҳәаргьы цәгьа ирымбо аҟынӡа ҳнеит. Аконцерт мҩаԥаҳгон, еинырҟьоит рыцҳа, еилаганы, иргәаԥханы ашәа бзиақәа, ара Никита урысшәала даара иӷәӷәаз ашәа иҳәон, Раико иҳәон, но иӷәӷәаз ашәақәа, ашәа бзиақәа ҳамоуп, иҟоуп, иахьагьы ҳгәалашәагәышьоуп. Ҳаналгоз аконцерт Лакоба иашәа аацәырааҳгон. Нора Чамагәуаԥҳаи сареи ҳааивагьежьны ҳкәашон, абас ҳааивагьежьны ҳаакәашаны ԥсуала ҳаанаскьон, асцена шәара ишәтәуп ҳәа абас ҳнапы ҟаҳҵон. Шәара ижәбанда убра иҟаз. Икәашозма ҳаибашьцәа? Улаӷырӡқәа аарго. Ҵаҟантәи иԥаноуп асцена ишхаԥалоз. Ҳа ҳнаскьеит, ансамбль наскьа, амала аинҟьара ҳаҿын, иабаҳамаз егьи еинҟьарны Лакоба иашәа ҳҳәон. Абарҭ еивагьежь, рботинкақәа рышьхны, ршьацәкьысқәа ирықәгылан, ихагахан ҳаҷкәынцәа ицәоу дыззаҳҳәоз, иаапкны абас, абас ргәы ҟаҵа, рхы ҟаҵа иҳашьҭит убри аконцерт аҿ, убраҟа издырт ашәа амч закәыз. Бара быда дыҟаӡам, быҟоуп бара бхала, исыздыруам бымаӡа, иахьа сарӷьалаз, изурызеи сныҟәалап, сакәызма ланыҟәа, ибыздыруам иҟалаз, бара быда дыҟаӡам. Уарад, уарада, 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 уарада. Сара сахьа бымаӡам, ҵакык сыбҭом уаҳа, сеиҭоу шьҭа ахықәкынӡа, ари ҩахамхаха, изурызеи сныҟәалап, сакәызма ланыҟәа, ибыздыруам иҟалаз, бара быда дыҟаӡам. Уарад, уарада, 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 уарада. Арахь ажәа самарам, сажәақәа сҳәарыда, бымбыбзиоуп амала, бара быда дыҟам, изурызеи сныҟәалап, сакәызма ланыҟәа, ибыздыруам иҟалаз, бара быда дыҟаӡам. Уарад, уарада, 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 уарада. Ҳмузыкатә продиусер Абзагә Марыхәба иҭабуп даараӡа ҳәа иаҳҳәоит. Иашаҵәҟьаны ари аԥхьа Костиа Ченгелиа ансыдигала, хәыҷык саалак-ҩакит, абри уара ҳаилыркаару, ҳарзеилымкаару, аӡәы ишьапы амам, егьи аӡәы инапы амам, ҳара ашәаҳәара абри шԥаҟало егьиу ҳәа. Абри аконцерт, аԥхьатәи сконцерт аҿы, сгәалашәом уажәы, абри Кәтышьха аганахьоуп ҳәа сыҟоуп. Ҳанеины ашәа анаҳҳәагьы, абас аҷкәынцәа ауразоуроу иҵәуаз дубап, игәырӷьаз дубап, нас, зегь ҳаиԥшума? Уара, ари аҭахыҵәҟьазаап ҳәа абас, нас, иашаҵәҟьаны убри аҽны инаркны, гәыкала, ԥсыкала абас ҳааиуан. Егьи, абри Федиа шиҳәаз еиԥш, зынӡа имкәашозгьы аркәашеит, ашәа зымҳәозгьы ашәа днарҳәеит, убас еигәырӷьеит, ҳамԥсӡазаап рҳәа, абас рхы-рҿы ианубалон. Аиеи, агәыӷра. Уи агәышьҭыхроуп, нас. Абри Асида слацәажәар сҭахуп, ӡаҟа шықәса лхыҵуагьы лҳәааит, шәара ҭаацәаныла шәалан уи ансамбль. Асида хәыҷык дҳарцәажәап. Асида ашәа лҳәомызт, аха дкәашон рҳәеит. Асида, заҟа шықәса бхыҵуаз, ишԥабгәалашәо бара абри ансамбль аиааира брыцны, ахырӷәӷәарҭақәа рахь шәанныҟәоз, мамзаргьы аконцертқәа анеиҿышәкаауаз? Ари аибашьра аналагаз 13 шықәса схыҵуан, нас октиабр азын 14 схыҵит. Абри Гагра аныргаз аҽныҵәҟьа 14 шықәса схыҵит. Иахьа еиԥш исгәалашәоит, шьымҭан мама саалырԥшын. Абас ибыдысныҳәалоит бымшира, иахьа Гагра ҭадырцәит, абри аҩыза агәырӷьара ҳамоуп ҳәа, убри убыс сгәаҿы иаанхеит. Уи иаразнак исалымҳәаӡеит, папа иашьа дышҭахаз, нас, Убри Гагра ҭарцәраан дҭахеит. Ааи, ианҭадырцәоз, папа иашьа дҭахеит, уи сарымҳәаӡеит, сгәы иалымсырц, нас аамҭа анца исарҳәеит. Ансамбль, нас ансамбль уи ҳа ҳхәыҷқәан, сашьеи сареи, аха сашьа дҳацӡамызт, избан акәзар, агоспиталь аҿы аус иуан. Уи аибашьцәа ихәны иааргоз, ишьны иааргоз рызегьы убри аҷкәынцәа, 10-тәи школ иҭаз аҷкәынцәа, 12-13 шықәса зхыҵуаз убра аус руан, амедбратцәа реиԥш нас ирыцхраауан. Урҭгьы аумақәа рбахьеит ишыхәыҷқәаз. Нас сара, нас сабаргоз, џьара саанрыжьыр ҟалаӡомызт, иахьцоз срыцын зехьынџьара. Ашәа сҳәаӡомызт, нас убыс мышкы марафон ҳәа акы, абри аԥара изгара, абри аибашьцәа ирыцхраарц, Гәдоуҭа адом культураҿы еиҿыркааит. Убра знызаҵәык ашәа сҳәеит, Толик Алҭеиба ицысҳәеит, саб изакәызеи, закәи саазырԥшыз, саб изакәызеи ҳаҩны зырҵысыз ҳәа абас ашәа ҳҳәон, аха сыԥхашьоит иахьысҳәо, изҩызгьы дсыздырӡом, ажәақәагьы схәыҷын, нас исгәалашәаӡом, аха убри ашәа еицаҳҳәон, иҟан убыс хҭыс, нас Толик саб иакәыз џьыршьон саныхәыҷыз, усгьы ыҟан. Агьырахь, нас, зехьынџьара ҳзеиҭаҳә, аибашьцәа шбыркәашоз. Исыркәашон, нас, сара схәыҷижьҭеи ашәа сҳәон ашкол аҿгьы, нас акәашарагьы салан, бзиа избон урҭқәа зегьы. Нас абарҭ санрыцыз, нас баша стәозма? Акәашара аналагоз аҷкәынцәа абас рнапы рыҭаны исыркәашон, ушьҭа 14 шықәса схыҵуан, абарҭ, нас, Ешера ҳанцоз, ну, ишԥасҳәари, схәыҷын, убыс исзеилкааӡомызт убри ишшәарҭаз сзеилкааӡомызт. Нас убра ҳаннеи, абри абомбақәа нас ндыртҟәацоз, убра сшәеит, абри инырҳәоз, аб Никита ианиҳәоз, абри автобус ҳанҭатәаз, Толик са дсыдтәалан, Алҭеиба, уара, ҳашьҭалароуп ҳәа, ҳашьҭалеит, ҳазегьы убыс ҳшәеит, нас хәыҷы-хәыҷла еилнакаауа иалагеит ари схы, нас убыс иҟалеит, мама абольница дҭашәеит, лашьа данҭаха, данҭашәа, 15 мш убра дышьҭан. Баб иашьагьы дҭахеит аибашьраҿы, бан лашьагьы дҭахеит, усоума? Ҳара ҳҭаҳцәа. Раикәеи сареи ҳҭаҳцәараҿ 11-ҩык ауаа ҳацәҭахеит аибашьраҿы. Сашьа заҵә дҭахеит, Раикәа иан лыла, нас, ианшьа иҷкәын дҭахеит, Гагра, Кавазоглы. Нас иашьа Шакаиа Виталик ҳәа, Таиа ҳәа иаҳҳәон, рыцҳа. Иԥшәмеи иареи хҩык ахәыҷқәеи апозициа аҟынтәи дааны аҩны дыштәаз, ахәыҷқәа акрырҿарҵон, иштәаз убра абомба рылаҳан, рызегь аблит. Кәтол. Кәтол ақыҭа, да. Лара хыхь аҩн ду аҿы, агьи лабхәында, агьи ҳашьа-еиҵбы, иашьеиҵбы Валерик ҳәа иҟаз, уи уаанӡа дрыжьхьан, ацәымза шалыркуаз, лхаҵагьы ҩыџьа ахәыҷқәагьы абомба нрылаҳаны иашьит. Лара саҭамыз лцәылтәымкәа аамзы дыҟан. Убри лҽалалыжьны лхәыҷқәа алалгоит ҳәа, ларгьы дыблит убра. Ахәыҷгьы лымгәарҭа дҭыҵит, убригьы дыҷкәынан. Хҩык аԥацәеи лареи лхаҵеи убыс, акаамеҭқәа ҳхаҳгеит, аха ашәа ҳҳәон. Лиуда, ҳара, Розараа зегьы ҳаиватәаны аҳәса ашәа ҳҳәон, абас, вот так у нас слёзы текли, абас кәап, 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 кәап ҳәа абас ҳхы ларҟәны ашәа ҳҳәон, ҳалаӷырӡ аауан, аха иҳамҳәар ҟалаӡомызт. 10 марта, 10 март азы дҭахеит сашьа Лабра. 14 рзы аконцерт раҳҭон, 15:16 рахь ицоз, аибашьра, мартовское наступление ицоз, ашәа рзаҳҳәон. Ишԥаҳҳәоз? Закә гәузеи ҳамаз ҳазегь уаанӡа ҳашьцәа жны? Иҳажыма, иҳазымжӡеит. Ҳашьа насоуп данеиҭаҳгаз аибашьра ашьҭахь. Убри аҩызақәа ҳхаҳгеит. Абольница данҭаха, нас дызбодаз, зегьы аибашьра иаҿын, сара сан дызбон. Нас даныцәаз, мна абольницаҿы сылбааны, Гәдоуҭа агоспиталь аҿы аҷкәынцәа зегьы, абри аколиаскаҿы итәаз, нас аинвалидцәа, зшьапы змамыз, знапы змамыз, исыркатаиуан, исыргәлиаиуан, срыцхраауан амедсестрацәа, нас изласылшоз ала. Ҳагьшәырҵәыуеит, Манана, уи шәара шәҭаацәара рҭоурых, ҳара ҳажәлар рҭоурыхуп. Аха абри агәы камыжькәа, агәкажьра ҟамҵакәа, ашәа ишәҳәозгьы, иара шәара шәансамбль Аиааира иахьӡызгьы аиааирахь ҳаанагеит. Уажәшьҭа уи аибашьра аетап хыркәшо, аҭынч ԥсҭазаарахь ҳазыгьежьуазар, 30 шықәса ҵуеит аибашьра нҵәеижьҭеи. Шьҭа ихыркәшо, убри иахьа акультура аҿиашьа зеиԥшрои, иахьатәи аҭынч ԥсҭазаараҿы акультура инанагӡо ароль абас иааркьаҿ-ааркьаҿны ишәҳәар. Иахьа ашәаҳәацәагьы даара имаҷуп абри жәлар рашәа зҳәо, сара аиаша шәасҳәоит. Изҳәо даара имаҷуп, аестрадахь еихеит, аестрадагьы бзиа избоит сара, аха жәлар рашәаҳәара, жәлар рыкәыршара рбызшәа ахьыҟам, уи аҳәынҭқарраҿы иҳәо маҷуп. Убри азыҳәан сгәаанагарала абра акультура министерствогьы рахь аганахьала са исҳәарц исҭаху, абри ашколқәа рҿы ԥаса ибзиаӡаны иаҳгәалашәоит, олимпиадақәа ҟарҵон. Ахорқәа ыҟан. Ахорқәа ыҟан. Анс уга, суга, егьа угаргьы, школк аҿы ҩыџьа-хҩык ахаламҵәоз егьыҟаӡамызт. Ҩыџьа-хҩык ахаламҵәоз егьыҟаӡамызт. Сара ашәаҳәара ашкол аҿоуп сахьалага. Ари арыцҳара ду аибашьра ҳзаанагаз, ари хашҭра амаӡам. Сара, аиаша шәасҳәоит, даара ирацәаӡаны анацәа агәаҟра ироуаз, аидара абра рыхәда иқәҳаз, уи аӡбара даара иуадаҩуп. Сара убра ҩажәа заҵәык сҳәар сҭахуп. Абри аибашьра анҵәамҭазыҵәҟьа, ну, ҽнак-ҽнак рыбжьаҵаны хҩык анышә иамаатит. Хҩык анышә иамаатит, ҽнак-ҽнак рыбжьаҵаны. Давай, 20 мш рыла ԥшьҩык анышә иаҳҭеит. Сара ахаан исхашҭуам убра аӡәы, иара дкәапахьан, Кәапахьа аӡәы, Кәаӡба аӡәы, Кәырцхьаа, сара сплемянник убра доуп, ԥшьҩык абра иҭахеит. Амни аԥҳәыс илҳәоз, сара иа дунеихаангьы исхашҭраны сыҟам, убас лҳәеит, аҵәыуара ҟалаӡом лҳәеит. Лыҷкәын дааргт, анышә даҳҭоуп. Аҵәыуара ҟалаӡом лҳәеит. Арҭ аҵәыуара рыхәҭаӡам, арҭ хацәқәоуп лҳәеит, арҭ Аԥсны ирхьчон, ирхьчазгьы ҳнапаҿы иааиуеит, егьагым лҳәеит. Ара ахаҵа ианакәызаалакгьы дырҵәыуаӡом лҳәеит, ара иӡбахә бзианы ирҳәозароуп лҳәеит. Хаҵаҵас егьи лҳәан, егьи, ус илҳәақәаз зегьы са исызҳәом, абас иҟалеит. Иҟалозар суҳәоит, абри аныҳәа ду, абри аныҳәа, абри аҭоурых иазынхо, иара ҳхаҵарц даҽа ныҳәа ҿыцк ҟамларатәы Анцәа ҟаиҵаат, саамԥшӡала шәнеиаат, ушьҭа ус ҳҳәароуп, шәгәырӷьо Анцәа ҟаиҵаат, ажәҩан аҿы аеҵәақәа рацәоуп, аха абри шарԥазыла еҵәак гылоуп, ашарԥы еҵәа ҳәа иашьҭоуп. Иа Анцәа ду, суҳәоит, ухьышьаргәыҵа сакәыхшоуп. Абри аҳәынҭқарқәа рызегьы ахьынӡаҟоу, заҟа ҳәынҭқар ыҟоу ирацәоуп. Абри ҳара ҳАԥсны хәыҷы, абри ашарԥы еҵәеиԥш амас аҳәынҭқарқәа иаарылукаартә, ирылџьаауа амас иҟалартә ҳазцаз иабасра иҵааит. Иҭабуп, иҭабуп. Сара ансамбль Шьараҭын аҿы усҟан скәашон. Саннеи, ани ҳааизиган ҳаннеи, ҳҩызцәагьы, нас абарҭ еицыкәашақәоу зегьы рзы иҭахақәаз рацәахеит, Руслан Кәлаа рыцҳа, Аркади Аршбагьы, Аршба сҳәон, Чачхалиагьы, арҭ аҷкәынцәа иҵегьы, арҭ зегьы ажәа шәызшьӡом. Саннарылаԥш, сзымкәашаӡеит. Сара Вахаитович иԥсаҭа сакәыхшоуп, сшәыкәыхшоуп, сҳәеит, я не могу, говорит, танцевать ҳәа, сзыкәашаӡом, сҳәеит, егьырҭ иахьуҭаху судук. Уара, иҳәеит, абра ма ачамгәыра рҳәа, ма бас рҳәала, абра, ну, шықәсык аҟара саазар ҟаларын. Нас саҟәыҵт. Нас ансамбль ахь снеин, убри нахыс ашәаҳәара акәашара ансамбль аҿы. Хәыҷы-хәыҷы аамҭа цацыԥхьаӡа ашәаҳәацәа, амузыкантцәа, акәашацәа иҳацәцо иалагеит зегьы. Уи, ани аҿаргьы, аҿар аҟамкәа, нас аԥхьаҟа уаҳа ибаӡом. Аха абарҭ ашәаҳәацәа иаҳа имаҷхо иалагеит. Избанзар, абра дусҭа, Лиосик иҳәан еиԥш, ашкол аҿы акгьы аҟам, аколхозный хор ҳәа акгьы аҟам, иахьынтә иаауго ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам. Абри ашәа зҳәо, ажәлар рашәақәа зҳәо, аԥсуа шәақәа зҳәо маҷхеит. Абри ҳа ҳпоколение ҳәа сызҿу, ҳабиԥара ами, абри ҳабиԥара хәыҷык нас уаҩы имцо аӡәгьы даҟаӡам, макьана акыр шықәса абзиарақәа Анцәа ириҭааит, аха инықәҵагьы иаауго ҳәа аӡәгьы даҟаӡам. Еибашьра ҟамло, аҿар ирзызҳауа, агәырӷьарақәа рбо, аччарақәа рбо, зегь рыла ами, аԥсҭазаара бзиак ҟало Анцәа иҟаиҵааит, шәызегь иахьа ҳаазгазгьы ҽаанбзиала Анцәа шәиҭааит. Шәак аацәыругар, иуцзырӷзо даҟаӡам. Аԥсуа шәа ыӡуа иалагеит. Мне часто говорят: «Вот ты классическая певица, почему ты всё время говоришь о народной песне, о народных инструментах?» Почему я говорю? Потому что если это умрёт, умрёт нация, умрёт язык. Наша молодёжь не поёт абхазские песни народные, они не знают. Начинаешь за столом петь, некому тебе подпеть. Сидят и слушают. А что это делает? Это должно идти, ну, в семье не все могут петь. Это кому-то нам посчастливилось, у кого-то родители пели. У меня, например, мама на гитаре играла, в жизни музыку не знала. У меня отец хорошо пел, тоже не был музыкантом. Это есть такие вот фамилии. Я попала в семью Шакая, где они с рождения все поют, шакаевцы. Есть такие семьи, как Ферзба, как Герзмава, как там Чамагуа, Чкотуа. Есть такие, ну, поющие фамилии у нас в Абхазии, есть много хороших фамилий. Но если мы в школах с детского сада, если мы не будем свои песни петь, за нас поют там, за границей, чужие дяди. Почему? Мы должны, наши дети должны петь абхазские песни. Мы их должны, не знаю, насильно, что ли, научить, заставлять. Вот сейчас я была на концерте в драмтеатре, вот был посвящённый Дню Победы. Там хоры пели детские, школьные. Их там, ну, как-то собрали же, каждую школу же собрали, сделали сценки какие-то, они пели, и все абхазские песни пели. Так душа радовалась. Я сидела, от радости плакала. Так можем же? Почему не делаем? Аԥсуа қьабз ашәақәа, аԥсуа жәлар рашәақәа шьҭаҳамхыр. Полностью согласна я с Мананой. В любом коллективе, в хоровом, в любой школе, везде должна быть на первом месте абхазская песня, абхазская музыка. Коллективы должны 80% исполнять абхазскую музыку, а потом уже классика и песни народов мира, и всё это, все мы любим, все мы уважаем классику, но первое место — наша песня, которую пели наши предки, это наш язык. Если не будем петь, значит, язык замолкнет. Сколько Тота и Константин Ченгелия писали абхазской музыки и вообще военной тематики. Вот мне кажется, что мало её исполняют. Постепенно эти песни уйдут. Исчезнут, да. Никто их знать не будет, никто их петь не будет. Если наши коллективы не поднимут этот пласт и не исполнят эти песни, эти песни были написаны в самой сердцевине войны. Да. Со слезами, с горем, с радостью, всё вместе там было. Это невозможно было писать просто так, сесть и вот создать музыку. Они писали сердцем её. И если сейчас их не поднять, их не будут исполнять, вот это сердце умрёт. С ним умрёт вот эта музыка. А это уникальная музыка, их уже нет. Никто это не напишет. Ихнего почерка уже нет. Ни Костинова, ни Тотина, ни Чичба, ни Гумба. Прекрасные произведения. Вот сейчас было День Победы. А почему бы не исполнить «Аԥсны»? Есть кантата Алексея Чичба. Прекрасное произведение, патриотическое, посвящено Апсны, не спеть. Почему не спеть Гумбы «О родине» песни? Почему не петь Тотаны «Поём тебя, Абхазия», «Аиааиру» во всех концертах, на стадионах, везде их надо было. Сейчас День Победы, когда же их исполнять? Их надо петь и в День Победы, и всегда. Чтоб поколение детей учились на этих песнях патриотизму, любви к родине, так, как любили её они, так, как мы любили, вот, поколение ушедших музыкантов, композиторов. И я очень этого желаю нашей стране, в дополнение тому, что я сказала. Аҭаацәара ҟало Анцәа иҟаиҵааит, ахшара Анцәа иҟаиҵааит, Анцәа даҳхамышҭааит, Анцәа иахь ҳнеиуа Анцәа иҟаиҵааит. Ани ҵәыцала уигьы бзиоуп, Анцәа ду улыԥха, ибзиоуп зынӡа. Но стаканом этим тоже душу не спасёшь. Ҳҿыхо Анцәа иҟаиҵаат, ҳаԥсуа жәлар ԥсышәала ҳцәажәо Анцәа иҟаиҵаат. Ақалақь са саналсуа, ԥсышәала ҳцәажәаӡом. Акультура ҳалацәажәоит, иарбан культура ҳазлацәажәо, ԥсышәала ҳцәажәаӡом. Ҳаԥсуара ҳхашҭит, ҳаԥсуараҿ ҳаҟаӡам, иаҳшәу ҳәа иаҳтәӡам. 30 миллион шықәса аԥсуа жәлар мыӡуа Анцәа иҟаиҵаат. Ҳазшаз илԥхашьа мазар. Иҭабуп, аб Никита. Иахьа абри шыҟалаз сыздыруам ҳаиқәшәара. 30 шықәса ҵит абри ансамбль, ҳансамбль нас аиааира. Аӡәгьы аӡбахә иҳәаӡом. Иара анҵамҭақәагьы ыҟан ҳәа соуп, аха урҭгьы иахьцаз, иахьааз. Иҟоуп архив аҿы, нас сашьҭалоит, исыԥшаауеит. Иҭабуп даараӡа абри иахьа еиҿызкааз абри, нас, ансамбль, 30 шықәса маҷӡам. Ҳаргьы шьҭа ҳашлеит, ҳазегьы. 30 хыҵуеит, да, шәара шәиааирагьы? Ҳашлеит. Егьыс Аԥсны жәлар ирыдызныҳәалоит. Ари егьныҳәоуп, егьи нас џьоукы рзыҳәан, аха аиааира ус иҟалаӡомызт, аӡә дҭахар акәын, аӡә даанхар акәын аԥсҭазаараҿы. Абри ҳаӷрамгылааит, аҷкәынцәа иҭахаз иҟарҵаз иԥхасҭаҳамтәааит. Аԥсуа дшаԥсуоу, аԥсуа бызшәада бызшәа ақәмиуа абри адгьылаҿы Анцәа иҟаиҵааит, изаҳауа абзиара шәықәзааит. Иахьатәи ҳаиԥылара схы иархәаны исҭахуп ҳажәлар рашҟа схы нарханы ирыдысныҳәалар. Ари аиааира ду, ас агәыӷра ҳамамзар ҟаларын, атанкқәа рыманы, ҳара ҳаасҭа даара ирацәаны зхыԥхьаӡара ыҟаз, ҳгәылацәа ҳәа иаҳаԥхьаӡоз танкла ианҳажәлоз. Аха агәымшәара, аԥсуаа ирымаз ргәымшәара, рхаҵара аарԥшны аиааира ду, уи аибашьра ҳаиааит. Аҿар хазына ҳамоуп. Даара аҿар бзиа ҳамоуп изызҳауа, аҵара бзиагьы рҵахьеит, ирымоуп аҵара бзиагьы. Амҩа иаша ҳара аиҳабацәа иаҳзықәҵар, са сгәаанагарала, иҵегьы Аԥсны какаҷуа ишәҭо аҟынӡа инаргоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьа еиқәшәаз, ииаша хаҭаны даара акыр ҵуеит ҳаибамбеижьҭеи, аибашьраан есыҽны ҳаицын, есыҽны, ииашаны, иарбан шәаҳәароу аибашьра цоит зҳәозгьы аҟны ҳаҟан, аха уи даара акраҵанакуан. Уи даара гәышьҭыхра, ԥхьаҟа ацара, ԥхьаҟа ргара, аҷкәынцәа иахьа инҳадҵны ицаны изымгьежьуаз, ҳаргьы ҳдыруан ишыҟаз, даргьы ирдыруан аԥсадгьыл рхы шақәырҵоз, аха убригьы агәхьаа мгаӡакәа иҳавагылан, ашәа ҳацырҳәон, иҳацкәыршон. Иҟалааит убри аҩыза аԥсҭазаара уаҳа дунеихаангьы бџьаршьҭыхрала Аԥсны аиқәырхара ҳаҷкәынцәа, ҳаӡӷабцәа адарагьы ирықәымшәо. Ара иахьа иҟам ыҟоуп. Убырҭ рыхьӡ сҳәар сҭахуп, нас ԥсҭазаара иалҵхьоу ыҟоуп. Абри ҳансамбль аиааираҟны, нас, Гәдоуҭа Риҵа иалаз аҷкәынцәа ыҟан. Убра Гиви Ванача, Донтик Герзмаа ҳәа дыҟан, Гәымба Леонид Ҷын ҳәа иаҳҳәон, Џьугелиа Вова, Хагба Анатоли, абарҭ дара рыбжьы хаақәа убриаҟара абыржәы иҳагуп. Убырҭ рыԥсҭазаара иалҵхьеит, уахь иҟоу абзиара Анцәа иалоумхын. Агьырахь нас, Толик Алҭебагьы ашәа ҳациҳәон, егьи Чамагәуаԥҳа Нора уа ашәа ҳацылҳәон. Нас егьырахь исхашҭуа аӡәыр ыҟазар саҭарымҵааит. Рома Ажьиба, Рома Ажьибагьы убра нас, абри ашәа ахаҳҳәоз зегьы, убри нас ихабалак аккомпаниаторс дҳаман. Исҳәарц исҭаху, абарҭ аиааира ҳара иҳахьӡхартә еиԥш, аиааира ҳахьӡ абри имыӡо иҟалартә еиԥш иҟазҵаз Кәасҭа Ченгелиа инарцә бзиахааит, инарцә лашааит. Убри дивагыланы Тота Џьапуа, абарҭ дара абри аибашьра ахьынӡацоз ашәақәа, аибашьра иалиааз ашәақәа даараӡа ирацәаӡаны ирҩит Кәасҭа Ченгелиагьы, Тота Џьапуагьы. Урҭ имыӡуашәаны абас архив аҟны иаанханы иҟақәоу ыҟоуп ирацәаны. Егьыс иахьа уажәраанӡагьы аиааира ашәа рҳәоит, егьи аԥҳәызба аррамаҭәа зшәу ҳара ҳансамбль Гәындаҟны уи иалҳамгаӡеит, иара аиааира убригьы убра ҳара ҳрепертуар аҟны иалоуп. Ԥхьаҟа ахәыцра ҳаманы, ҳажәлар аилибакаара рыманы, аҳәоу еиқәшәа рыҟаны, ҳбызшәа мыӡуа, ҳауаҩра мыӡуа, ҳаламыс мыӡуа, ҳаԥсуара мыӡуа Анцәа иҟаиҵааит. Иахьа абра ҳаизызгаз иҭабуп идуӡӡаны, аҭыхцәа зегьы иҭабуп идуӡӡаны, аԥхьа аиҳабы Ира Гырԥҳа днаргыланы. Зегь раԥхьаӡа исҳәарц исҭаху аԥсуа иламыс ауп. Аламыс ӷәӷәеи аԥсуареи ахаҵареи анеицылалак, абри иахьа ҳахьгылоу ҳкылнагеит. Имшәа-имырҳа ами, хықәха рнапы абџьар змамыз шаҟаҩы цодаз, снеиуеит, абџьар имысхуеит, сеибашьуеит ҳәа шаҟаҩ цада. Сара схаҭа избон ами, аҷкәынцәа ҵәыуон, ҳажәга, абџьар ҳамаӡам, аха ҳажәга, абџьар ҳаԥшаауеит ҳәа. Еибашьра ицон, абџьар рымаӡамызт. Уи ҟазҵоз агәаӷь ауп, убыс ҳаӷәӷәан, агәаӷь ҳаман, аламыс ҳаман азыҳәан иахьа аиааира ду ҳгеит, абри аиааира иаҳгаз ҳаҷкәынцәа рхы зқәырҵаз нагӡара ақәны Анцәа иҟаиҵаат, дара рахарҭ бзиазаат рыцҳа, хашҭра рықәымзаат. Ари аҵәыц кны рыӡбахә ҳәара мацара акәымкәан, абарҭ ҳарзхәыцны ами, абри абарҭ рхы зқәырҵаз ҳазхәыцны абас ҳхы ныҟәҳагартә еиԥш, ҳара зыԥсҭоугьы Анцәа ҳҟаиҵаат. Шәара ҳара ҭабуп ҳәа зхы ҳашәҳәаауеи? Ҭабуп ҳәа зҳәатәу, нас, абри аиааира ааигәазтәуаз, аиааира аазгаз роуп. Ҳара иаҳуалԥшьоу аҭоурых аиҭаҳәара, аха ииашаны аиҭаҳәара. Иҟаз шыҟаҵәҟьаз аиҭаҳәара. Аибашьра адәаҿы аӡәы абџьар икуеит, аӷа диҿагылоит. Уи зегьы ирылшаӡом ҳҳәоит, мчыла аибашьра, аибашьҩы думышьҭыроуп, агәы зызҭоу иоуп ишьҭтәу, агәы зызҭам игәы ҭрысыр, иара итәгьы диеихсыр ауеит, аӷа иакәым. Убри азы аибашьрааны дасу иара дахьыӷәӷәоу аҭыԥ аҿы дыҟазароуп. Ахәы ҟаиҵап, аӡәы иааиуа аибашьҩы имаҭәа иӡәӡәап, даҽаӡәы шәара шәгәыԥ аиааира ишыҟарҵоз еиԥш, аибашьҩы игәы шьҭихып. Аибашьҩы згәы каҳаз аибашьҩы егьа абџьар имазаргьы, дзеибашьӡом. Убри азы шәара ишәылшаз даараӡа ирацәоуп, аибашьцәа жәылара ианцоз ргәы шьҭыхны, рыԥсадгьыл азыҳәаны, ранацәа рзыҳәаны, имҩақәҵаны убыс ишәышьҭуан. Иара шәара шәҭагылазаашьагьы ус имариаӡамызт. Манана ишылҳәаз еиԥш, аиқәаҵәақәа шәышәҵаны, шәҭаацәараҿы аԥсрақәа ахьыҟаз, угәы ҭызшьаауаз, ууаҭынхара анышә иаҭаны, аҿарацәа анышә иаҭаны, уара уқәгылан ашәаҳәара, уи шәара ҩныҵҟала заҟа аӷәӷәара аашәырԥшуаз, шәара шәоуп издыруа, аха убри аан шәхы шәамеигӡакәа ишәылшоз шәлагала ҟашәҵон абри аиааира ааигәахарц азыҳәаны, иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Мамзышьха, Мамзышьха, багәара ҳдоуҳа, дыркәацеит быха, уа уҵаҟа. Аиааира, аиааира, ишьҭышәх ҳабираҟ, Аԥсны аԥшӡа ахақәиҭра шәазықәԥан наҟ-ааҟ. Ашьцәа нхацәа, ахацәа зегьы, ацҳақәа хышәҵа, ҳаигарц зласы, уа ухьӡ ахыхуп, иҳәынҷоуп аинрал. ишьҭышәха ҳбираҟ. Аԥсуа культура ашҭа агәашәқәа аартуп акультура аусзуҩцәа рзыҳәаны. Ара еизаны ргәы иҵхо иалацәажәарц азыҳәаны, ашәа бзиақәа еиларц азыҳәаны, аԥсуа культура ҿиаларц азыҳәаны. Шәымҩахыҵла!